Manu la koi toh mangi thaki moi, moi kinibo koile bi moi poisa nai, etu pa moi nijeo bonai sabo koina viewers khan apni khan ke dikhai dibo. Bhal jiban dia karne Isor ke thanks. Homoi bhal dia karne Isor ke naam age uncha kuri ase. Aji moi yate, ami khan pra thumbnail te dikhia nisna, yate One Om Wangsa, tai la, tai opor te support mangibo nimite video bana ase. Etu moi la khushi pa nohoi, hoile bi tai pra ekdom request kuri na, morom pra banai dibi na tai la opor te, aro tai ke, tai la channel ke support kuribole kotha koi dibi na, enia koa nimite moi etu video bana ase. Tai suku andha ase. Tai jonom time pra enia bi nohoile bi tai 8 sal enia thaka time te pra tai suku andha hoise koise niki. Enia kurina tai gana khan eman bhal pra kure, gana khan compose kurina enia bishi tai ke saina morom lage. Aro etu khan sob charina moi yate tai nijor pra bana la ase koina etu guitar baja tu na, apni khan ke moi last te etu video rakhi na end kuribo. Tai nijor pra bana la ase koina etu guitar bajai kena, tai lote guitar nai, aro manu ke hodai mangi thake, etu nimite tai etu guitar tu nijor banaise enia koina koa dikhi kena, huni kena, aro etu guitar tu sai kena moi bishi mon bikhaise, suku pani olaise. Etu nimite ami khan pra koa nisna dibole tu eku nai, hoile bi tai la channel te hoile bi subscribe kuri di kena ami khan pra support kurise koile ahibole din te YouTube pra hoile bi tai pra earning pabo, guitar ekta hoile bi kinibo para la. Etu karne morom kurina moi screen te yate tai la naam, channel la naam bi di ase, aro description te bi jaina check kurina morom kurina tai la channel te support kuri dibi na koina etu moi la humble request apni khan ke kuri ase. Koa nisna ami khan pra poisa dibole bi nohoi, ami khan dukh kuri kena madad kuribole la bi nohoi, hoile bi ami khan la phone te ekbar subscribe kuri dibole etu hi ase na, etu karne na, apni khan alchi bi hoi thakibo pare, hoile bi apni la mon bitor te bhabi sabi ki apni subscribe kuribo na nakuribo. Kuribole mon nohua ke joborjosti nakuribo, hoile bi apni la mon te pratna kuri sabi ki tai suku andha ase, etu opor te tai eman dukhia ase na, tai guitar ekta bi kinibo napare, manu ke mangi thake, enia kurina tai nijor bana la etu khan sai kena tai la gana, tai la testimony khata pra tai dina thakia. Alag alag gana bishi bhal bhal kurina bi ase, hoile bi moi main apni khan ke etu dikhai dibole mon pra etu dikhai dia la ase, etu pra sabi aro apni la mon te ki kotha koi etu la hisab te kuri lobi na. Apni morom lagile subscribe kuri dibi, apni dibo napare madad kuribole mon jai hoile bi eki lote bi nai, osor te bi nai, ki pra madad kuribo hoile bi apni ekbar subscribe kuria, like kuri kena share kuri dia toh ami khan bishi dangor madad ekta hobo de koi kena moi khata pra koi kena last te ami khan sob pra tai la video aro tai ki koi etu tu huni kena ami khan end kuribo. To Isor pra sob ke ashish kuribi. Hello guys, welcome back to my channel. Viewers khan, apni khan bi bhal ase koina moi hope kuri ase. Moi etia apni khan ke gana ekta gana kurina dikhai dibo. Moi etu koite toh sabi, moi etu koite bona la toh manu la koite mangi thaki moi, moi kinibo koile bi moi poisa nai, etu pa moi nijeo bonai sabo koina viewers khan apni khan ke dikhai dibo koina bona sala etu koite ase. Didi bhoni khan, kokai bhai khan, ma baba khan kiman ase, apni khan pra moi la gana toh manu la channel te bi dikhibo. Hoile bi moi la real moi la channel toh One Om Wangsa eneka thakibo. Apni khan pra moi ke morom ase koile moi ke subscribe kuri dibi, aro like kuri dibi, aro moi la gana na dikha manu and notun khan ke bi moi la channel share kuri dibi. Etia moi apni khan ke gana ekta gaina dikhai dibole mon jala toh moi la testimony la gana kuri sabo. Etia sabi moi etu koite kineka hobo etu bi moi ekta gana etu bajai na kuri sabo. Dunia te moi ase. Khushi laga din ketia ahibo? Moi rukhi ase. Time.